Tanemmirt, isem-inu Mimun Ajiḍaḍ, zi tmesmunt n Wat Yal, tamnaḍt n Ayt Myil Uẓru. Aha, ci zureɣ xaṭṭam n Ṛebbi nub ɣifi. Cegga da iṭṭenbaḍ nur nbaḍ akked yus. Negguni ṛṛeḥmet aci tella yac yufus. Ad ur itɛekkaz d Ṛebbi tinbaḍin. Ad ur itɛekkaz d Ṛebbi tinbaḍin. Ad ur itɛekkaz d Ṛebbi tinbaḍin. Ay tgid-as lefṣal d Ṛebbi i ddunit. Iga ca lebḥer ig d igennagen d acal. Yaɣul iṣreṣṣa tiselliwen d ɛari. Wa ur iɣib unadem i lebni ad ɣurun, wa ur iɣib unadem i lebni ad ɣurun. Wa ur iɣib unadem i lebni ad ɣurun. Ay tgid-as lefṣal d Ṛebbi i ddunit. Wa tcid-as leɛnayt i meqqur i uẓaɣar. Unna t-ikerzen ad ṣifen allas d iqqim. Wa trura tfellaḥt lmeɣrib ad iẓil. Wa trura tfellaḥt lmeɣrib ad iẓil. Trura tfellaḥt lmeɣrib ad iẓil. Ay tgid-as lefṣal d Ṛebbi i ddunit. Nedda allas n iɣis xali xaci idurar. La tannay tiṭ akk ma itra llan d adas. Lɛari lax yakkas gu istit ad yiẓil. Wa bunadem lac di ddebbar i diwan. Lhawa ur ttaǧ niɣ nca ad yili. Lhawa ur ttaǧ niɣ nca ad yili. Lhawa ur ttaǧ niɣ nca ad yili. Ay tgid-as lefṣal d Ṛebbi i ddunit. Wa tcid-ax leɛnayt i waman iɣbula. Swan ibḥirri, swi men dinna d yulin. Aswan ijḍaḍi, swi ɛezzaben d ɛari. La tili yeǧǧig n ugelmul n ḍurras. Imagguf n addaymun umalu d waman. Wah imagguf n addaymun umalu d waman. Wa magguf n addaymun umalu d waman. Ay tgid-as lefṣal d Ṛebbi i ddunit. Wa tcid-ax d isaffen ad saran dat-ax. Bḍan i tmazirt ar tzayad n lxir. La tasi fellaḥen ay nnasen d yusan. Wa la tasi fellaḥen ay nnasen d yusan. La tasi fellaḥen ay nnasen d yusan. Ay tgid-as lefṣal d Ṛebbi i ddunit. Raɛaɣ lebḥer ay d asen-yaddun d aman. Ur nanna iman-ik ɣur-s tiṭ uɣbalu. Meqqar ithijur tugd ma d ijruca. Innu-lat Ṛebbi ur itetta tiqbilin. Awsar izri adɣar nnasen d yuǧa. Awsar izri adɣar nnasen d yuǧa. Awsar izri adɣar nnasen d yuǧa. Ya ma xislan ur iwawi nna fhemnin. Ica-yax Ṛebbi jennet nufa-t dadax. Maca la tweṣṣan tazdgi-yax dinna. Hatin ircan ur ẓila winna hwanin. Wa ddin nxella iferrez tinna jranin. Hati sul leḥsab ɣer Ṛebbi d ad yili. Hati sul leḥsab ɣer Ṛebbi ad yili. Hati sul leḥsab ɣer Ṛebbi ad yili. Ya ma xislan ur iwawi nna fhemnin. Wa ddis ur tannay ma anect i tindimin. Unna d igran afraḍ n si zayd altu. Iddis ur tewwit ma ḥebbi li lhawa. Iddis ur tewwit ma ḥebbi li lhawa. Iddis ur tewwit ma ḥebbi li lhawa. Ya ma xislan ur iwawi nna fhemnin. Yuǧǧa-yax d lɛilm axṣur i lbi'a. Luzin ad waxxa ṣnaɛen tinna d yusan. Wa ur uǧǧin wagguten amerdul ad yiẓil. Ur uǧǧin wagguten igenna ad yiẓil. A winna iṭṭenbaḍen alamma ad winnun. A winna iṭṭenbaḍen alamma ad winnun. Ya winna iṭṭenbaḍen alamma ad winnun.